noche de fogata, noche de infierno, noche de Satanás, el cachudo hará de la suya, gozándose de lo que será su víctima por esta noche. Disfrútenlo, pueblo de Santa Eulalia. Y con esa música instrumental de fondo, presenciamos el movimiento de cada uno de estos jóvenes llenos de energía. Señores aquí presentes,